Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti aijja 7 tarík Epril 2019 roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Borma Bangladec címar mamlar boirók Nefirot. Zominor hálot tadaroki takid goríbar nizor setelait tulibó Bormaye. Malaysiat bekanuni zaibar kucíc goródde Rohingya 111 zon oñsí féille Bangladecor fulice. Rohingya ókkol monsunor duk bordac gorí fare fán modot gorér UN e. Budirangor loráit dhágoi forer Rohingyatti. Loráitti basibálla arek zagat sáhara lodde ítarare Arkan hókumotor ijazot sára modot nogoríbálla goijjé mana. Hóboror tofsil. Borma Bangladec címar mamlar babote Bormar rajdán Nefiror mazé boirók goijjé. Boirókot Bangladecor címa soin Chief Director Major General Shafinul Islame rehebari gorédde nomainda dáiyedde Bormar ekulti fulicor dhoóñr Brigadier General Myo Thaing ye rehebari gorédde dáiyor mazé boirók ibá óiye. Zere nicá dabair karubar hótom gorón, címa farai adumabazi gorédde iín hótom gorón, címar elakat maramari larái tiya gorón edde fúañti mili fara donor babote solla mocora goríbar moksode boirók gorá zar buli Bangladecor hóbor ekkanottí zahér goijjé. Nisottí uri moidanot tadaroki takid goríbar Earth Observation Satellite ore aiyédde 2020 mazé Bormattí tulibó buli hókumotor zimma asé dé ítara zahér goijjé. Ziínolla Bormaye toiyari ókkol gorér. Satellite ibáre zominottí 4800 kilomitar uore tuli jongol, dam, hálkac, keti barir babote camil hifazoti hálotor foto sabut ókkol tadarot gorí defarai dibó buli acá zabar wazara nise asé dé satellite idarar Chief Engineer U Win Aung e hoiyé. Monsuba ibát American dollar 15 miliyon hórca goríbo, teknikalor modot Japanor Hokkaido University torfottí dibó buli hoiyé. Satellite duwá tulibó dé inti foóila gua dec bidecor space center ottí tulibó, yar baade Japanottí torbiyot loi Japanor fúañti mili Bormat toiyar gorí baade Bormattí dusra gua tulibó buli yó hoiyé. Bormat satellite system toiyar goríbat naib president U Myint Swe re rehebarir zimma di Mektilat asé dé Bormar Hawaii edde satellite or talimi university mazé space center toiyar goríbo dé yíano zahér goijjé. Fottí bosór zomini hálotor foto ókkol miliyon miliyon dollar di Japanottí kina foré dé etolla yá nizor satellite tuli zoruroti sabut ókkol nelaibar moksod loi satellite center toiyar gorédde yían zahér goijjé. Bangladecor sáhara loi goi dé Rohingya ókkolor bútottí 115 zon Malaysiat adom codorir óibar intizam gorédde ere Bangladecor fulice oñsí felai nakamiyab sabit goijjé. Lekin adom codor ókkol dórat noforé buli AFP hóborot leikké. Bot loi zaibar kucíc gorédde ere 50 zon morot, 39 zon miyala edde 26 zon gura fuain buli fulic adikari Anwar Hussaine hoiyé. Manúic iíne adom codor ókkolore eddók bonaiyó defélaiyé buli yó hoiyé. Monsun baricor age endilla gorí bot loi manúic ókkol Thailand edde Malaysiar uzu zaibar kucíc ókkol gorát táke. Ei bosórot bahár doijja faraibar kabil noó dé zalor bot loi neelibar kucíc goijjé dé Rohingya 300 zonor uore dórat foijjé. Begor kemot manúic bicí jam dé tolla guzara goitté bicí muckil ónor zoriya neeli zaibar kucíc goróiya bicí ói adom codor ókkolor aró bicí hótarar samna gorá foré buli UNHCR ottí hoiyé. Endilla Malaysia zadde aró 27 zoinna dái uggúa yó fulicor átot dórat foijjé. Aiyédde monsun baricór age Bangladecór Koksbazaror begór kemor Rohingya ókkolore zor boiyaror afotottí basaibálla edde kuduroti docátti hondilla gorí basi faribóu de iínor taalim torbiyot ókkol UN edde oinno dostiyana dhái ókkole age bari toiyari ókkol gorér buli UNHCR or ofis Jinibattí hoiyé. Gelle bosóror tojrubare buniyad rakí barica, zor, boiyar, saiklon tuánottí basibálla age bari toiyari ókkol, hángami toiyari ókkol gorí dibar fúañti torbiyot der. Gelle bosóror baricár mazé begór ókkol edde modot doiya dhái ókkolor uddúa perecani ar muckil ói Bangladecór hókumotor modot luwa foijjé buli UNHCR or torfottí Enrich Mehsise hoiyé. Budirongor elakat gelle hailla Arkan Armi edde militari lorair mazé ata hañsé Rohingya fara ókkolore nicana banaiyé de hóbor aiccé. Bidiyo tuli defaraiye de ereyó farar uzu maredde etolla manúic ókkol jan basai dar goidde dahá giyé. Gór ó zoille de endilla wakiya ódde etolla bicí icca Rohingya ókkol fara eri di Kumiyalir bor farar uzu zargói. Zin goru, sóol, kura, háñc, sa saman bekkún eddurot eri zargói de. Arkan Armi edde militari lorai ói Rohingyare nicana banadde iín jenosaidor ahéri hissa anjam dedde endilla buzá zar buli nozor raikké de ezzone hoiyé. Arkanot lorair mazé basibálla dáiye goi de ítarare modot goitté noó de ítarar hátot nofore fán Arkan hókumotor ijazot sára nizor intezam loi modot nogoríballa hókumnama niyalai diyé. Dukkót foijjé de ítarar duk nobuzí modot doiya ókkolore endilla gorédde iín osol nise ki ódde iín nobuzédde bol dahádde insani hámdordi norakedde buli Rakhine Ethnics Congress, REC r sekretari U Zaw Zaw Htun ye hoiyé. Arkan hókumote taaluk asé de idarar loi mili modot gorédde endilla UN edde INGO dhái ókkol edde insani samaji dhái ókkole yó totorika loi modot gorí fare fán takid gorí ijazot diya zar buli Arkan hókumote elan goijjé. Rohingya ókkolore modot goríbar honó zikir aijjó nogoré. Arkan News ore towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.